Puilano khapang takhuk tei bukhuk song koktwma wngkha belai kheno khairokma singcha. O cherai bwsa bini tini kwpal hamya wngwi bo tini bini sak mo hai kheno ma tongjakha. Phiyaba kwbangma jora romwino buma bupha song hamrinani hinwi bo rang puisa kwbangma khoros khainaikha, phiyaba nukhungo mungsa kwrwikha. Koktwmarok wngkha Tulashikhar RD blockni bisingo kwlaijak Poschim Champasora ADC village Pursram kamingni takhuk Moniranjan Debbarmani sajla. Sajlani mung wngkha Khasilang Debbarma, bo tabuk class 2 o pori tongo. Phiyaba bo 13 mas cherai bwsa phuruno polio rina hinwi riphuruno bini abo hai yakung kongsa handicap wngwi thangkha. Phiyaba kwbangma jora, kwbangma bisi romwi abo hai wngwi tongkha. Wngya phano 7 bosor bisi hai wngwi tongkha bini sak hamya, phiyaba bini tabuk 8 bosor siko eba 8 bosor bini boyas, phiyaba buma bupha song kwbangma nukhungni jaga eba ban eba pukhur eba rubber bagan abo hairok phalwi kwbangma jagao no thangwi naikha sak hamna bagwi, phiyaba sak hamri maya tabukbo. Haini bagwino koikha luku kha gwnangrokno khoksa khoknwi je mantwi chubakha hinkhe bo phataro twlangwi treatment khainani kok rikha. Phiyaba aboni yagulo tai haste haphangno borokno bo koikha. Sorkarni hoite phano batarok da bono riwi mano hinwi bo borok tabuk koio. Phiyaba o koktwmarok wngkha belai kheno khairokma singcha. Nai tongdi choyawi. Bureau Report, Chini Kok TV. Nini mung tamo kha khe? Sadi, nini mung sadi. Khasilang. Khasilang. Nwng bo class o pori tong? 2 o. Nini yakung tamo wng? Hamya. Hamya. Baba lukha? Nwng school o baba hai khe thangsa? Ma bam twlango. Nini ma daily do bamwi twlang thang? Tuphuru bo bamwi naio? Hingke nwng yakungno hamna da muchung? Nwng tabuk lukurokno nwng tak tamo koinai? Je luku maya gwnangrokno nwng tamo sanani muchung? Nini yakung hamnani bagwi ta? Hamna muchungo. Je handicap mani buphuru simi wngkha na bo bahai khe wngkha? Emne khai to bini mo wngmani hwnkha khai prai 13 mas boyos so wngkha do. Hwnkha khai wngkha atka soro bo sub center o polio rinai thangwi adino full wngkha ri phaikha hwnkha khai no ah jaga no tini bo kabwi phaikha. Hwnkha khai nogo phai ako nugwi buma twlang thangmani lokha kamang kamang phai ako na sari kokoi no. Je o je yakung tak je wngmani ayang o khai full kotorma wngkha. Hwnkhe tin dino khai ang doctor o twlangwi thangkhai doctor wngkha oro nainai hwnkha khai aphuru Topon Debbarma. Hwnkhe bo nai akonwi bithi rok rihor akonwi malis rok bai chariwi akonwi 2-3 din rok nangkha na aboni pore khe hamkha. Aboni pore hwnkha khai hamani pore eko mas kaisa pore khe yakung no yakung teisa wngkha tai he. Eko abo bo phuru bwtwi mohai Durga puja gana o no sat khe swkang bwtwi. Hwnkhe aboni pore khai wngliya hwnkha khai. Aphuru khe ekdom just tam hin sanani jemon mane bo kuthi baksa khiklai tongkha ta. Kun kok bo manliya, khina muchungma sai manliya, chana muchungma bo kutta sai manliya. Aboni pore khe wngliya hwnkha khai just pang ton hinwi aphuru khe buino ani je ban rok buino riwi yakonwi ang Silchar o twlang kha. Silchar o twlangwi yakonwi aphuru thangwi yakonwi nairi yakonwi bono wngkoro khaikha. Kotor medical tedical khaibai yakon baiwi bithi ni rihor yakon saigo chari kha hwnkha khai up to 8ta rok baji khna. A bori chari bai yakon baiwi up to 1 ghonta rok pore hwnkha khai bo aphuru khai twi nungnani hinwi sankha. Aphuru khe tei kisa poriborton hai phaikha ta bithi kisa chari o. Hwnkha khai bithi chari akoni poriborton wngwi akoni aboni pore khe doctor sakha mas kaisa pore teisa phaidi hinwi twlang thangkha. Hwnkhe motamoti tei kisa rehai wngo. Abtwi khai mangno ang prai eko prai pas bar moton thang, pas bar o bwtwi 6 mas 7 mas rok ang thangna. Pas bar moton thangkha. Thangwi chari man pore hwnkhe doctor bo manliya hinwi no sikar khai yakarwi rohorkha. Hwnkhe aboni pore hwnkha khai to eko ang bo puisa kwrwi yakoni tabuk khai je nainai himo nai manliya je yango khai to naikha je chini je naithai nai nai bikha no. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang nijibo tabuk choli manliya bai kichu khai manliya. Hwnkhe nwng tabuk nini cheraino hamnani bagwi Hamnani khai tong muchungo. Tabuk ang ortho nai, tar mane ortho obabni bagwi ang kichu khaimaya. Tabuk nwng aboni bagwi luku kha gwnang rokno tamo koina muchung? Aboni bisingo tabuk dorna lukurok jodi khairogwi dorna kom bes chubachu saijo khaikha hwnkhe ba kom bes ang tesa hamrina muchungo ba treatment kisa kaham khe khai nina muchungo tei waisa. Emne mo hai je bini sori handicap tongmani bwswk rok baluk khna? Iko prai dorna 13 mas boyos wngkha to prai iko 7 bosor. Hwnkhe porima rok khe bo pori tong? Pori tongo, class 2 o pori tongo. Porima khe bo bo bai khe thangla? Iko buma, iko bam tlang, tlang phuru bo. Iko hain aro je bo school suti ya sa jaga o no bono murugwi yakoni khina khe khina suti nani bo. A buma mang bambui ma tlango, hwnkha khe nogo bo hia aptwi khe bambui twi phaio. Nini mung tamo? Ani mung khe Monoranjan Debbarma. Para hwnkhe? Para khe Porsrambari. Mo tamo nungko kwlai, block kwlai? Mo Tulasikor block. Ma thang bwswk kosto rok khai choli ma tong, abono khe sakani. Ani bwsano pori rinani muchungo, bo school thangkhai thana muchungjago, hwnkhe sob somoi ang bamwi twlango, bamwi tubo. Sutina hwnkhe bamwi nokhorni suti riwi o, tiffin khairina hwnkhe ang no thang naharwi chari phaio. Amtwi. Porima khai to porimano bo thikno kuturwi doriwi thang maya, sutwi maya, khi maya hwnkhe ang je sutwi o yasak murugwi akonwi twi phaikha. Je nwng tabuk nini cheraino je hamrina bagwi, nwng tabuk luku kha gwnang rok thani nwng tamo koina muchung? Borok jodi maya nangwi, mo cheraino maya nangwi chubachu rwna muchung kha hwnkhe ba ang bo chubachu manani muchung ta. Hwnkha khai bini kaisa ang wngkok khaimaya, o sorkari bhabe oro koyek bar wngkok block o wngkok wngphaikha, handicap ni certificate khainai hinwi ta, o sibir wngkha. Hwnkhe abo wngkok certificate kwrwini bagwi tabuk bini bagwi ang bata rok kunu khaimaya. Hwnkhe aphuru khai 6 bosor pungsa ponto khaimaya hinwi yakoni aphuru je khaimaya maya wngkha tabuk. Hwnkhe ang niji bo line sachuk maya, khaibo maya. Aboni bisingo jodi sorkar rok jodi kobogwi yakoni bini bumungo kunu bata kisa misa saijo khai hwnkha khe ang khubui no hamjakjago. Ano tak phano kunu bata rok abo hai rok. Bata rok kunu achukjakho. Mane bini o certificate kwrwi hinwi ang tamene bono thang sai boni certificate se kwrwi hwnkha khe ang bono tamle nono budi khai nani hinwi bui jotono sao aro jare je nangnai songnai rok bo ta. Tabuk certificate rok khai maya. Certificate rok khai maya kho. Da, hambai.